Arat aphan kardom pajirlo. Nelitum kopi apotsi media along vang nangkok ma, laso alam lo. Mane non along media along mane theklongver. Aphrang ASDC ex EM Rensing Bey ke hai. Alangli pulo, J I Kathar abangke Sixth Schedule pangtang nangji pulo. Ante Sixth Schedule aso kepavirji anatthu abangsi klemrong pusi alangli ningje. Lasi labangke chokche, Rensing Bey ningje abangke. Athe pima alanglitum ta Sixth Schedule aron thek pame pusi aphrang ASDC ta form lo. ASDC solai lo ningkan 15 ko-an. Non abangke la kechoklim itum Sixth Schedule abang aphansi chokche pusi pupon thurong la Rensing Bey ke hai abangke. Lasi alangli aphan nelitum arju ingtung, alangli jongsi chokche pu laso pudamji pulote, laha alam chinidakji pulote panel discussion pi apot dundedet alangli. Abatai batai panel discussion dolo dak Diphu Karbi Anglong along. Seta alangli pi apotsi la panel discussion along vangvedet. Pen dak Arboretum along ta dolo he. Dak Langkung Habe Town Hall along ta dak ta panel discussion dolo. Halaso ahut ta alangliphan theklongle. Ante alangli abangke lason kechoklim jitu APHLC. Nelitum kitap langdingsi sir aphan, sir si kethanlo rat aphan ta. Ako rat atum non chini-etlo, Sixth Schedule power kopima, Sixth Schedule kopi abostu ma. Sixth Schedule ke nonke rat atum chini pamelo. Labangke alangtum parlim parlo keningje dengji abangke adorkar masi avelo. Athe Sixth Schedule ke isi constitution, mini constitution. Sixth Schedule si nangrai ilitum aphan. Sixth Schedule a-power pensi ilitum MAC, EM, CM ta kemanlo. Lasi kitap langding pensi sir J I Kathar abang thanverlo. La along tin a-meeting along ta. Lasi laso abangke alangli ingtong nangpo, chokche pu pudamver abangke. Lasi media along alangli vangver nangne. Lason bang aphan putot chokche ajat henten. Lason akeheno alam abangke media along alangli vangver nangnelo. Alangli ingtonkok. Aphrangsi choro lo parpiklo media korte atum aphan, athe pini ladak labangso itum tongsekot pen pini labangso amei aphan nangkok, labangso press meet aphan nangkok athe abangke lahelo, je kedamtang Chandrakanta alangli akehai ASDC a-president lo, alangli pen kepaklangpon labangso a-news longlok amatsi ningduk lapen ning-oipik, laso aputhaksi nelitum APHLC Dhansiri aro pen pini labangso amei ingni pon nangkoklo. Lasi labangso amei along mate labangso a-press meet along nangkelangdun akorte ingjir kebi kethe lapen Karbi Anglong Dima Hasao arat atum aphan sitame aphrangsi ning aklong me kardom pajirlo, kardom. Je nelitum kipudun kangtung abang lahelo, alanglitum 1986 aningkan pen ASDC amahang patheklo. Amahang pathekdet pen pini an Karbi akhei mate inglong aso kithi kejang areng keso kepho ahem arit kave, ahem arit me chekai, alanglitum chematha damde ma, alangli lapuson alam kaningje dam. Patumi tumi dik alam kaningje abangke 244A article ke pavirnoi pu kipu alangli abang. Laso 244A article pavirnoi pu alangli konat pen kamatha damsi labangso alam kaningje ma pusi nelitum pini Dhansiri aro pen, APHLC Dhansiri aro pen alangliphan karju pado. Athema labangso Karbi Anglong lapen Dima Hasao akar-i ahemprek 244A article ke ilitum hok ko-an pen dai nangchesonglo. Kanchas Tikom ta laphansi kemang pusi alang tame chesenglo. ASDC tame alanglitum chi-irlo mate. Di, ASDC, Autonomous State Demand Committee pu. Pulotangte Autonomous State Demand Committee pu alanglitum nonke klardak vaisap pen alanglitum ke ari chirumdetlo. Lake hemprek hanghelo, lapen hemprek aphan kali, kedamtang sitame khei angbong, khei chepavir, Karbi akhei aphan kepavir aphansi alanglitum labangso asong ASDC ke chesenglo pusi nelitum ke jongdamlo. Jasemet nelitum condemn damlo laphan, alangliphan. Athe kecheng pen pini an sitame kachesong ko-an lone, khei angbong, Karbi hiyan angbong che-boycott, ahem arit me chikai, ko-an aningkan pen ne bang chobirti chobirton atangka poisa, ahem arit asok asang di me kaipi lap avedet. Non ke chorek chorong nang kisomar atum ke la-ansi theklonglo. Ilitum tangte lahai ke ningduk de ma? Alanglitum konat pen kamathalo laso alam kaningje. Alanglitum jongsi hanghelo putangte anut kaprek aphanta laso alam pupedet nangji. Alanglitum chivirjoi joi non. Alanglitum laso asong chipavirjoi non. La non APHLC atum kehangjo ahokpet akehang lapen ahokpet pen kachesong along alanglitum nangkham kedunji ke aron ave lapen award ave. Lapen neli pudagi, Chandrakanta akehai nangli media angno cheklangkledet si kemelo, rat angno cheklangkledet si kemelo. Athe lapuson a-ot si nangli kaningje putangte lake chinso chitherak meme alam pina. Khei atum an ke aning sentiment lo, hemprek long nangji, hemprek long nangji pu. Si aphrang AICC ahut tame bang ko-an a-Karbi atum lo dak kekroi dolang. Karbi an kroidun laplo, dun laplo. Alangtum aphan ke council pen ta pachari longlo. Di MLA ta pahailo. Di MP ta pahailo. Tangte laso ahut kopi pusi alangli son alam ningjedetlo. Non khei kevirpo pu pi kam lo alangli son kaningje. Lasi alangliphan netum condemn lo laso alam pen. Alangliphan condemn lo, pinrem lo, pen ningduk chepaklanglo. Alangli Chandrakanta akehai laso alam kaningje apot. Lasi netum APHLC aron pen ke ekdom alangliphan ke condemn piklo laso alam ke. Lapen alangli rat angno diya chohang nangji. La Autonomous State Article 244A kehang labangso article chi-withdraw nangji pu alam ke alang kipu abang ke diya chohang dak nangji. Athe non ilitum konatlo? Laso jongsi hanghe putangte nat penlo. Kopi article pen ilitum kehangpo ke? Alangli tame 244A article amen pen alun tame lunsetlo. Alun tame lunsetlo, alangli si alun tame pinchonglo, alangli si alun tame bondalo. Te halahai kopi apot kabanda? Non alangli ke la pudamlo tangte alangli ot ke lason kalidetlo pusi jonglam muklo nelitum ahin pen. Lasi alangliphan jasemet condemn abang lahelo, pini abang netum kevang athe abang lahelo, je Chandrakanta akehai nangli press meet angno vangri, press angno cheklangri, rat angno cheklangri, nanglitum dojoi non, nangtum klemri, nangtum chi-withdraw non, AICC pen, AICC ta pini pen ma chipri phone avedetlo, pura nangtum chipunon. Nangli laso alam kaningje putangte lake nangli chokche otlo lake. Neli chot kali, Karbi Anglong Dima Hasao arat ke nangliphan ke nang sai nangkoi. Laso ateng puta kedamtang bang ko-an akhei, khei angbong kithi kacharvo, khei angbong kithi do-an sitame laso case ke nanglitum aphan pinangkokpo pudam. Ha ke nanglitum si pethilo. Autonomous State hemprek amen pen ko-an a-Karbi atum thi-etlo ke? Ko-an a-Karbi atum ne aphan ke hem rin mi kaidam thailo ke? Tangte laso case ke nanglitum aphan si non pabon nangpo lake. Nanglitum ke chongthu, nangtum ke lake murder case lo. Lasi netum ke jongdam ke lahelo, alangliphan prapjin pen labangso rat angno chidiya, rat angno diya chohangvek nangji pusi netum hanglo, lapen alanglitum AICC pen chi-withdraw det nangpo pusi netum kehanglo. Laso ateng pulo tangte alangli laso ateng si ningjedetlo, je alanglitum Tuliram Ronghang sir, Tuliram Ronghang ke ta pulo, lapen ke Dispur tame alangtum pudamlo, Hemanta ta pulo pu alam, lake chi-withdraw nangji pu alam ke lake. Konat pen lote? Tangte alanglitum kopi apotsi te ahokpet Autonomous State kehang ke AICC atum, AICC atum pu chipulo. Pini ke thekdaklo alangliphan. Alang AICC atum aphan thekdaklo je totally BJP. Totally BJP lo alanglitum ke lake. AICC ke viralo pura matha nangpo ilitum rat atum. Lapen rat atum, ilitum Karbi Anglong lapen ke Dima Hasao, di arat atum an sitame alangliphan abang ke, laso alam abang ke ilitum chini pamelo, non kevangji arni sitame alanglitum aphan ilitum ke pu-or chopidunji akam avelo. Lapen alanglitum kedunji akam avelo. Alanglitum nongsi kedunlo tangte ilitum ta hemprek kehanghe asonglo pura chematha non. Lasi neli chek pen alangsi thansi nang thengtong kong. Kardom. Lo? Pi apotsi itum media along vang nangkok ma? Non kedamtang Duar Amla constituency lo, ladak inut banghini Bengali atum. Mane non kedobom ke netum ke Nagaon district pusi latum chipu. Si latum kosonsi chipu theklo. Ladak ke Karbi Anglong area, ladak abang ke Karbi Anglong district, Duar Amla abang ke. Lasi kaningje abang ta lake therak nangji. Athe pima daksi latum Sakori punon, kheti bati punon, dak kote si dak nangcheklemdun latum. Daksi kechojun, lang pen chinglok pirthe, daksi ke-enjoy Karbi Anglong si. Lasi latum Karbi Anglong nangdonde pu pachok. Latum nangtum ha Bangladesh pensi vang hadak chedamdun non. Nangtum ha konade West Bengal pensi vang pulote nangtum hadak chedamdun choklo. Lasi dak abangke actually dak ke Sixth Schedule area apot lake tribal atum aphansi ladak ke kethikpi laso alongle ke. Ladak Bengali, Bihari aphan le itum longle kethikpi kali. Dak ke. Lasi non tribal atum aphan ke jitu miyadi patta abangke pi masi pipelo. Dak abangke kangtonlo. Lasi pilonglelo miyadi patta ke non tribal aphan ke. Lasi dak ke tribal atum aphansi patta ta pichoji. Lapen ke non kedamtang the Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Tuliram Ronghang alangli pulo 1,41,346 lason patta ron-etlo pusi pu. Ladak ke Diphu Circle area. Lasi laso patta abang ta netum ke theklongle. Diphu pen adung arai netum arju-etlo, patta kelong abang inut ta ave. Lasi laso patta komat aphansi pima. Laso mane thandak si ini. Athe dak Karbi atum patta kelong inut ta netum long pu netum aphan nangchethan, netum arju-etlo adung arai. Miyadi patta non ron-etlo pusi. Ansi la 15 August arni si declare lo. Akehai Tuliram Ronghang. Lasi laso patta kipipelang ma, ma konat mana aphansi pi-et ma. Laso abang netum chini ingtungdun. Lasi patta abangke la jitu bordering area abangke pi-et si kimi. La tribal atum aphan anke. Athe homoisa klangbomji lasi miyadi patta jongsi tribal atum aphan pipe pulote non angtan pen kevang akeche kebe atum abangke, lason non son inut bahani a Bengali atum, lason kaningje tap, lason klanglepo. Lasi non apor kedo ko lapu ini Kaziranga kedai punon, Nagaland kedai punon, ba pu Nagaon kedai punon. La bordering area ke netum choningrilo, mane patta abangke Karbi ba tribal atum aphan ke ron lam nangpo, Karbi Dimasa atum aphan ke. Lasi netum choningrilo la jitu land revenue in charge lapen Autonomous Council a CEM Tuliram Ronghang akehai aphan ta laso patta keron lapji aphansi choningrilo. Lapen hala jitu inut bahani Bengali atum huri sai laso Duar Amla, lata alanglitum spot chedam nangji. Lasi pader depin pen hadak spot visit dam si mila. Jitu Autonomous Council Team Karbi Anglong atum. Laso non son la inut bahani Bengali atum huri sai. Laso abangke alangli abangke therak nangji laso abangke. Athe daksi election puna ajat daksi aphrang pen nangjok angbong. La inut bahani a Bengali atum sita. Non abangke netum abangke dak ke Nagaon pusi latum chipurong. Lasi, laso abangke, laso inut bahani a Bengali kaningje. La chetherak nangji, lapen ke, laso alam ke ington nangpo. Ningjever longlo lake, media along vang longlo. Lasi la netum sodak pen pachini laso inut bahani Bengali aphan. Lalo. Lapen ke border chairman, nangli abang dormoha enchot, PA bill draw chot abang suili. Border chairman pute border chihumri nangpo. Non son pahuri sai longledetpo. Lasi border chairman abang, laso abang, mane abang ateng chekam cheklem thekthek ali, alangli methang a-duty, mane cheklem thekthedetlo. Lasi border chairman pulote, border abang ekai ta laso ingsamri si do nangpo, Karbi Anglong ke ingsamjin pensi do nangpo. Lasi border abangke neli pachinilo, la border chairman abangke chihumriver nangpo. Border area abangke, jitu interstate border, laso area abangke kai mata chihumriver nangpo. Ansi pachini. Laso arong Klonghem Suking atum aphan latum arong aphan eviction ji ma eviction se laso aphuthak nangtum. Lake eviction nangji. Athe latum abangke illegal pensi kedo ladak abangke. Dak ke tribal atum aphan type si pekpo laso alongle abangke. Laso Bengali Bihari atum aphan ke le pek kali. Lasi la prapjin pen laso je duar amla, laso arlo kedo, laso Bengali aphan ke lake eviction nangpo prapjin pen. Tharle nangpo ladak abang ke paderdepin pen. Pute non ason nanghoridun style nangpo. Lasi ilitum abang kedo kethak abang hanti avedetpo.